Kultura i sztuka. Korzystając z tej, uprzejmości w mordę, z uprzejmości za rędziskami kusiku, jak chciałbym sam wystąpić, nikiej sponsor, i jak to te filmy kukiełkowe, ten całki animator kultury, nikiej sponsor i animator kultury. Na doczkaniu pragna przeszczyc, i że kultura to ci jest coś takiego, coś ich kwest ważnego, to jest coś ich takiego ważnego lonorodu i we całkości to jest coś ich takiego i że to się w palicy nie mieści. Nie ma tamto, coś ich tam, pieniądze, nie pieniądze. No i są wśród ludzie kultura. Nie skorzy długo nic, i ta wiecie sztuka. Bram na samym ostatku. Ale kultura to nie ma tak, co było przyjść, łazić po muzeum. Ja byłem kiedyś we muzeum i takich tam rzeczy widział, co by wam samo jeden z drugim ślepia na wierzch wyleźli. Ale ktoś wrół, zmerknął, przyfilował. Wiecie, nie ma takiego nic na świecie, co to jeden z drugim wlezie do takiego muzeum i się z punktu ryje, ze tymi gracami się ciśnie, tu ci grajfnąć tego eksponata. Ludzie, i przód dziebko kultury osobistej, dopiero za tym ci idzie można z tymi gracami, prawda? Dalszy, na tym przykład takie książki. To jednakowoż trzeba by je jeszcze przeczytać, prawda? Bo taki ci pisarz, autor jeden z drugim namordował się szmalu, nabrał jakiegoś ci tam tego można Nobla erdnął, prawda? To bez tego samozoca i poszanowani, to trzeba by było ta książka przeszkartkować. I do tego są razinku te, wiecie, te biblioteki. Ja miarkuję, co to jest procnie i że taką książkę, jak sobie się pożycy, to nie szkodzi trzeba oddać, prawda? To też eźli jeden z drugim takiej siły nie mowelsia, nie czuje, to wiecie, co by oddać? Niechże tam nie wlajzuje, niech nie pożycą, niechże się jeden z drugim pójdzie na spacer, kajsik na miasto, szluknie piwa i co najwyżej flaszki nie zwróci, Za tym roztomajte ludzie są na tym świecie. Na ten przykład, taki jeden z drugim, co już z doma, taki jakiś ich nogu jest, taki, wiecie, wypol. Przyjdzie kajsik, obejrzy co groźnego, to zarożki, wrzesknąć musi, albo inszy zaś taki bazikocynder, przykulwi to się kańsi, ujrzy coś szpasownego, to i dziubnąć musi, i musi przygodać. Roztomajte punboczkowe stworzenia są, wiecie, na tym świecie. I dobrze, moc dobrze, fezgryfnie, niechże se będą. I nie we teatrze w mordę jeża, bo dyć przeca ty, że teatr ma swój sakrum. Sakrum, wiecie, taką świętość. Co ci to oznacza? Ci się oznacza, że w morda w ckubeł cicho mi z tym pyskiem, bo przedsam taki szauszpiler je płacony od tego, co by nawijał i plycił. Gęził, prawda? Taki ci szauszpiler nie po to się uczył 2, 3, 4 albo i więcej lat, kiedy nie zdał do następnej klasy, co by mu nie skorzy, lecy jaki jeden z drugim ze ulicy na ten przykład, na takiego Hamleta wrzeszczą: Glacok, daj się na posłuch zadatku! Albo coś takiego, nie? Tak, co reasumując, jak to Polacy dają, to wszystko, co skorzy powiedział, biorąc to wszystko do kupy cuzamen, trzeba pawucko powiedzieć i że po pierwsze primo, nie wlazować ludzie do muzeum. Po drugie primo, łomijać biblioteki. I po trzecie primo, furt stąd! Furt ze kina, ile teatru mam lasy! I to by można było na to, a jakoś i kiedy jeden gaco godał w brylach. Jeszcze mi się, wiecie, wspomniało, tak? Co pytałem się mnie nierozkulturalne ludzie. Takie, tak wiecie, kamraty odbieru, kajsik we pośrednioku, co tak poprawdzie ją miarkuje o takim na ten przymiar konkursie chopinowskim.
To jo, jak się mnie pytam, to na doczkaniu godą zawsze idę. Taki konkurs Chopinowski, ja, taki korsku to dobry jest, bo gdyś przeca ten Chopin, ten Fryczek, srogim kompozytorzem był. Bo bajtyś to, trzeba mieć żelazowo wola, co by tyle roztomaj tych kąsków wyszpekulować, prawda? Teroski można tak. Teroski można tak. Kieryn pianista jest najlepszejszy. No to wobec to jest srogo tajemnica, prawda? Bo to ci je te jury, kajś tam sztaunuje i czachmarzy, ale tak na mój Filip, to nie ma najlepszejszy taki, co tak wkaruje na tabina jak łoparzony, zagro ten kąsek, loce haj, no kaj. Hopie, powogi, deczko, lepszejszy jest taki, co to ci wlezie pole kuśku, kuknie tam, badnie tam, jeszcze roz powiluje tu, co by mu ludzie papierkowa nie szuścili. Ważne jest, żeby nie był glacaty, bo przeca musi tą palicą, wiecie, tymi wosiskami tak zaciepnąć, kudło w niemu, no to czym będzie zaciepował, nie? Kuknie ci na tego czarnego krokodyla, tego ze patlokiem w gębie, na tego srogiego fligla, na ten klawir, no, już zaś zaciepnie te rozkociębane kudły, ogony od fraka, na boki łościepnie, łostopyrczy, siednie se paradnie, krale prazurska na wich, po sztulpach pofilułem, to węży eli zapnięte, po tych pazurskach zaś pogawcy, zmustruje, jeśli mu połobrzynane palcyska, już zaś te krale do góry się koncentruje, pełne boczyni, a wyszaltrowech te moje żelosko albo nie szteknął. Ja, wyszaltrowo, że dobra. I teroski te palcyska wykrąco, powinno, tamarazo, bo przeca te palcyska musi we palcyskach on być mocny. Sztramski musi być, co by grać na tym klawierze, na tym czarnym fliglu. A kiemu tak ta chlapa nie na zadnie, na te palcyska by śleciała i mu je przyklapła, hobby do końca życia roboty już nie znot. Jezus Blank zicher i że się tego swojego zesla za bliziutko przymyknął. Bo najlepszy jest taki pianista, kiedy Blank nic nie zagrał. Bo oni te wszystkie kuncki rakę mają, a te ci jury szyje do kupy, ciachruje, kiedy im dłuższy będzie awki śmigał i ten ci jest najlepszy. No ale moje Rostomiele, przeca od kultury przynależy się uczyć, no to wszystkie uczmy się, przed robotą zawdy dziebko pomarkierować, posztaunować, palicą i wociskami zaciepnąć, tą swoją szopą włosów zaciepnąć, giczołami pofimlować. Akie można styknie czasu przed fajrantem, to można jeszcze idzie coś zrobić i byte. Eugen Sploków.